بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القوي المتين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته إلى يوم الدين. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib, para alim ulama, muhibbin, hadirin dan hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, puji dan syukur kehadirat Allah yang telah mengumpulkan kita bersama-sama pada malam hari ini di majlis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau. Para muhibbin rahimakumullah, at-targhibu fil muhafazati ala salawatil khamsi wa adaiha bi awwali waqtiha. Ini adalah menggemarkan pada memelihara atas sembahyang lima waktu dan menunaikannya sembahyang lima waktu itu pada awal waktunya. Pengertian daripada muhafazah seperti yang diperintahkan oleh Allah agar kita ini muhafazah, artinya memelihara sembahyang lima waktu. Maksud memelihara itu adalah pertama, mengerjakan sembahyang itu terus-menerus setiap hari sampai mati. Yang kedua, pengertian memelihara sembahyang itu adalah menegakkan sembahyang dengan menyempurnakan syarat, rukun, sunat, dan adab-adabnya. Itu yang dimaksud dengan memelihara sembahyang ini. Qala Allahu Ta'ala, Allah Ta'ala berfirman, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in." Yang artinya, dan dirikanlah sembahyang. Maksudnya adalah bukan hanya untuk mengadakan sembahyang, tetapi kita diperintah Allah untuk menegakkan, mendirikan sembahyang. Kalau kita mengerjakan sembahyang, itu yang penting mengerjakan sembahyang, maksudnya adalah asal sembahyang kita itu sah. Tetapi kalau mendirikan sembahyang, itu bukan hanya sah, tetapi diterima dengan baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, di dalam Al-Quran yang sering kali disebut adalah aqimus shalah, dirikan sembahyang, bukan sallu, sembahyang kalian, bukan. Kalimat salat diiringkan dengan aqimu, artinya tegakkan salat. Wa atuz zakah, dan tunaikan zakat. Warka'u ma'ar raki'in, dan sembahyanglah beserta orang-orang yang sembahyang. Maksudnya adalah sembahyang itu lakukanlah dengan cara berjamaah. warka'u ma'ar raki'in. Wa qala ta'ala, dan firman Allah lagi, innas shalah tanha 'anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya sembahyang itu mencegah daripada perbuatan jahat dan munkar. Itu sudah jelas. Orang yang sembahyang itu kada akan bisa mencuri. Orang yang sembahyang itu kada akan bisa berzina. Orang yang sembahyang itu kada akan bisa merampuk. Orang yang sembahyang itu tidak akan bisa menzalim orang karena dia sedang salat. Nah, itulah pemahaman secara zahir. Adalah orang sembahyang sambil merampok, adalah orang sembahyang sambil maanu ampun orang, kada kawa. Nah, jadi secara zahirnya bahwa sembahyang itu mencegah perbuatan yang jahat dan munkar. Adapun yang dimaksud lebih jauh daripada ayat itu adalah bahwa sembahyang yang benar, sembahyang yang sempurna, itu akan berpengaruh di dalam diri orang yang melakukannya, sehingga dia terhindar daripada perbuatan jahat dan munkar, walaupun inya berada di luar sembahyang. Nah, itu yang lebih jauh. Artinya sembahyang yang sempurna, sembahyang yang baik, sembahyang yang bujur-bujur sembahyang, itu akan membentuk pribadi seseorang yang jauh daripada berbuat munkar dan berbuat kejahatan lainnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Di antara ulama ada yang mencontohkan sembahyang itu seperti manusia yang terdiri dari anggota-anggota tubuh. Ada kepala, ada tangan, ada kaki, ada mata, ada jantung, ada usus, ada ginjal, dan lain-lainnya, maka terbentuklah manusia itu. Nah, sembahyang demikian. Dalam sembahyang itu ada rukun, dalam sembahyang ada sunat ab'ad, di dalam sembahyang ada sunat hay'at, dalam sembahyang ada adab. Nah, apabila manusia itu benar-benar sempurna, maka ini akan menjadi manusia yang indah. Kalau laki-laki manusia yang tampan, kalau perempuan menjadi manusia yang cantik. Nah, demikian sembahyang kita. Kalau sembahyang kita ini sempurna rukunnya, sunat-sunatnya, dan adabnya, maka sembahyang itu menjadi indah dan diterima dengan sempurna di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para ulama tadi membandingkan antara sembahyang dan manusia. Dalam sembahyang itu ada rukun. Kalau tidak ada rukun, sembahyang tidak sah. Seperti sujud, ruku, membaca Fatihah. Nah, itu rukun. Kalau sembahyang tidak ada itu, sembahyang tidak sah. Nah, di dalam tubuh manusia itu ada yang seperti rukun. Artinya kalau tidak ada itu, manusia akan mati. Seperti kepala. Kalau manusia kada bakapala, manusia akan mati. Kalau manusia kada pakai jantung, diambil jantungnya, manusia mati. Nah, maka kepala, jantung itu seperti rukun untuk hidupnya manusia, untuk tubuh manusia. Di dalam sembahyang ada sunat ab'ad, seperti tasyahud awal, contohnya, kunut. Nah, di dalam tubuh kita ada yang seperti itu. Artinya apa? Kalau sembahyang itu ketinggalan sunat ab'ad, sembahyangnya sah. Sembahyang sah. Asal rukunnya cukup, walaupun sunat ab'ad tertinggal, sembahyang kita sah. tetapi sembahyang kita kurang. Nah, sama halnya di tubuh kita ini ada seperti sunat ab'ad, tangan, kaki, mata. Nah, kalau orang kada batangan, kada babatis, kada bamata, hidup, tapi siapa nang kapingin? Bebinian tuh, betangan kada, bebatis kada, bemata kada, siapa ada nang katuju? Bujur ai inya hidup. Nah, demikian sembahyang kita yang kada pakai sunat ab'ad ini, hidup sembahyang kita, sembahyangnya sah artinya, tapi apakah Tuhan katuju dengan sembahyang yang seperti manusia, kada betangan, kada bebatis, kada bemata itu? Nah, di dalam tubuh kita, di dalam sembahyang ada yang disebut sunat hay'at, seperti membaca surah, doa iftitah, zikir-zikir waktu sujud, ruku, itu sunat hay'at. Itu dibandingkan dalam tubuh manusia seperti warna kulit yang putih, nah, seperti mata yang bagus, hidung yang bagus, alis mata yang bagus, bulu mata yang bagus, yang bagus-bagus. Artinya kalau kita sembahyang ini sunat-sunat hay'atnya dilaksanakan, maka ini pun manusia menjadi manusia yang bagus. Nah, kalau adabnya dalam sembahyang ini kita laksanakan, adab dalam sembahyang itu merupakan penyempurnaan sunat. Misalnya kita sembahyang mengangkat tangan, Allahu Akbar. Ini sudah sunat. Cuma sunatnya ini kurang sempurna karena mengangkat tangan inggat siniannya. Nah, kaya orang manahan napak, Allahu Akbar, nah kan. Ada kalau sembahyang orang kaya itu dapat pahala sunat, cuma kada sempurna pahala sunatnya, maangkatnya kada sampai. Nah, kalau sembahyang yang beradab itu, dia mengangkat tangan dengan sempurna sampai kepada batas yang ditentukan. Nah, ini. Nah, di dalam tubuh manusia itu diumpamakan dengan alis mata yang bagus, kaning yang bagus, bulu mata yang lantik. Nah, kulit yang mulus di samping tadi putih. Nah, maka manusia ini akan menjadi sempurna. Nah, bila manusia ini sempurna, dikatujui urang, dikapingini urang, nya saraba baik. Nah, sembahyang kita ini kalau rukunnya diperbuat, apa, sunat ab'adnya, sunat hay'atnya, adabnya, maka sembahyang akan menjadi sembahyang yang indah. Nah, di samping itu semua, yang lebih penting lagi adalah ruhnya. Manusia kaya apa haja bungasnya, amun mati dipatak urang. Kaya apa haja hibatnya manusia, tampannya manusia, bungasnya, mati dipatak urang. 2 hari kada dipatak, babau banar tu rumah. Nah, sembahyang ini pun kalau kadada ini, bagaimanapun sembahyang ini indahnya, maka sembahyang ini laksana sembahyang yang kada punya nyawa. Sembahyang ini kada punya harga. Nyawanya apa? Oleh ulama dikatakan al-ikhlas wal khusyuk. Nah, ikhlas dan khusyuk itu nyawanya sembahyang, rohnya sembahyang. Nah, para muhibbin rahimakumullah, sembahyang yang bisa membentuk pribadi yang bagus sehingga dia meninggalkan munkar, meninggalkan kezaliman, meninggalkan kejahatan, itu sembahyang yang sempurna ini yang bisa merubah kelakuan manusia. Inya sembahyang tarus, tapi bajudi mau jua. Inya sembahyang tarus, mendustai urang mau jua. Ini menunjukkan sembahyangnya ini belum bisa membentuk jiwanya. Sembahyangnya belum bisa merubah akhlaknya. Berarti sembahyang orang ini jelas sudah kada sempurna dan bisa mati sembahyangnya. Karena kada khusyuk, karena kada ikhlas. Lalu sembahyang seapa banyaknya kada akan bisa mempengaruhi sikap, akhlak, kelakuan seseorang. Nah, inna shalah tanha anil fahsya wal munkar. Wa qala Allahu ta'ala, dan firman Allah lagi, hafizu 'alas salawat. Nah, artinya dawimu wa aufu jami'a arkaniha wa sunaniha wa adabiha. Terus-meneruslah kamu, ujar Tuhan, sembahyang. Nah, hafizu. Terus-meneruslah kamu sembahyang beserta mendatangkan rukun, sunat, dan adabnya. Jadi urang nang pahaman orang nang kada basambahyangan itu jelas pahaman yang bertentangan dengan Al-Quran. Ada orang nang bila mengaji, mitnya kada sembahyang lagi, tamat jarnya. Ngaji ilmu napa dikajinya kada tahu jua. Tengah malam mengajinya, gurunya basalawar handap haja. Nang murid maka nang bakupiah haji, baju gamis, gurunya salawar handap haja. Tuntung mengaji nitu kada basambahyangan lagi inya, ke masjid kada, Jumat parai. Itu ada. Hampir tiap kecamatan ada makhluk-makhluk yang seperti ini. Dan itu kada jadi soal. Memang itu harus ada. Mun kada nitu kada beisi neraka kaina. Neraka saling genalan Tuhan maulah. Nah, urang nang mengatakan bisa ampih sembahyang. Maka dalam Al-Quran, hafizu, nah, terus-meneruslah kamu sembahyang itu. Adalah sampai pabila kadada, terus-menerus sembahyang itu. Makanya Rasulullah sampai beliau detik-detik akhir hidup beliau, beliau dipapah ke masjid. Ini menunjukkan bahwa sembahyang itu terus-menerus, kadada habisnya. Wassalatil wusta, terutama peliharalah sembahyang wusta. Sembahyang wusta ini macam-macam artinya. Antara lain yang lebih jelas adalah sembahyang asar. Sembahyang asar terutama. Jadi kalaunya sembahyang lain itu misalnya kita kada sempat berjamaah, asar itu mesti lebih, asar barang sawatakan. Kalau sembahyang lain itu kita terburu-buru, tergesa-gesa, kalau asar itu jangan, mesti lebih. Karena ini salatil wusta, sembahyang yang merupakan tiangnya salat. Orang yang meninggalkan sembahyang asar ini orang yang mau berbuat apa aja. Ada orang berzina, si perempuan nih, perempuan nih berzina. Habis berzina, hamil. Habis hamil, beranak. Anaknya dibunuhnya pulang. Imbah anaknya dibunuh, anaknya dibuat pulang ke adunan cuka. Cukanya dijual. Nabi kita mengatakan, ujar Nabi kita, itu perempuan barangkali kada sembahyang asar. Nah. Jadi artinya apa? Orang nang kada sembahyang asar itu paling berbahaya. Mau berbuat segala macam. Nah, hafizu ala salawat wassalatil wusta, terutama sembahyang asar. Wa qumu lillah qanitin, dan berdirilah kamu dalam sembahyang itu karena Allah, qanitin, hal keadaan diam daripada berkata-kata selain yang diperintah. Jadi zaman Rasulullah itu sebelum ada perintah sembahyang itu boleh bepandir. Allahu Akbar. Pang di mana ikam tadi? Apa? Boleh aja pandir. Kayak orang tawaf. Nah, tawaf itu kada beda dengan sembahyang dahulu. Tawaf itu syaratnya baudu, syaratnya ini sama sembahyang. Cuma tawaf itu boleh bepandir. Nah, sembahyang pun dahulu kayak itu. Akhirnya turun ayat Allah bahwa sembahyang itu mesti diam, selain daripada berkata-kata yang diperintah, berkata-kata yang disuruh. Wa qumu lillah qanitin. Wa qala ta'ala, dan firman Allah Ta'ala, "Fastabiqul khairat," bersegeralah melakukan kebaikan. "Badiru ilat ta'at," bersegeralah melakukan taat, "bi adaiha ala sifatil kamal," dengan menunaikannya atas sifat yang sempurna. Bersegera sempurna. Nah, artinya kalau kita bersegera kada sempurna, balambat dikit asal sempurna. Ini merupakan dalil sembahyang itu di awal waktu. Badiru. Nah, fastabiqul khairat. Bersegeralah melakukan kebaikan, tapi bersegera itu bukan menghilangkan kesempurnaan. Sempurna-sempurna segera. Kalaunya ancap segera tapi kada sempurna, nah, utamakan sempurna. Contohnya, kita sembahyang di awal waktu. Tapi di awal waktu ini sembahyang banyak macam-macam keributan-keributan yang membuat kita hati terganggu. Kalau kita betunda sedikit sembahyang, sudah tenang. Nah, baik kita betunda sedikit, asal tenang sembahyangnya. Sembahyang di awal waktu, tapi saurangan. Kalau balambat dikit, kena datang kakawanan sembahyang berjamaah, balambat dikit berjamaah. Karena jamaah kesempurnaan salat. Nah, jadi kita disuruh di awal waktu itu jika sudah sempurna. Nah, para muhibbin rahimakumullah, setiap sembahyang itu ada mempunyai lima waktu. Pertama, waktu fadilah, waktu utama, waktu yang disebut ridwanullah, keridaan Allah, awal waktu. Begitu masuk waktu azan, nah, tuntung azan selesai sunat-sunat, sembahyang. Ini awal waktu fadilat ngarannya, waktu fadilat, waktu yang dapat kelebihan, waktu yang dapat tambahan khusus dari Allah pahalanya. Nah, yang kedua ada disebut waktu ikhtiar, waktu pilihan. Artinya kalau kada kawa di situ, nang pertama tadi pilih yang ini. Nah, waktu ikhtiar. Yang ketiga, waktu jawaz, waktu boleh. Ibarat zuhur itu jam 2, itu waktu boleh sembahyang zuhur. Jam setengah 3, itu waktu boleh. Yang keempat, waktu karahah, waktu makruh. Waktu makruh ini bilang pas-pasan. Sembahyang zuhur, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," bang orang asar. Nah, pas-pasan. Tapi sampat ke empat rakaatnya. Ini sudah makruh. Yang kelima, waktu tahrim. Waktu tahrim ini waktu haram, artinya sebagian sembahyang sudah di luar waktu. Sarakaat kah sampat, sisanya di luar waktu. Nah, ini waktu tahrim. Nah, para muhibbin rahimakumullah, sembahyang di awal waktu, sembahyang berjamaah itu merupakan tambahan nilai untuk bisa diterima oleh Allah. Sembahyang kita kada tapi pas banar. Artinya ada kekurangan-kekurangannya, terutama khusyuknya. Kurang khusyuknya. Untuk menutupi kekurangan-kekurangan ini, berjamaah di awal waktu. Nah, itu bisa menutupi kekurangan-kekurangan itu. Mana sembahyang saurangan, mana di akhir waktu, mana kada khusyuk. Nah, ini yang sulit diterima. Inya bujur kada khusyuk sembahyangnya, tapi inya berjamaah. Mana di awal waktu. Nah, ada harapan sembahyang ini diterima dengan baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، بني الإسلام على خمس, dibina Islam itu lima perkara. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Mengucap dua kalimat syahadat. Mengucap dua kalimat syahadat. Mun kita kada usah mengucap dua kalimat syahadat, sudah Islam. Kenapa? Karena orang tua kita Islam. Orang tua kita Islam. Jadi walaupun kita kada mengucap dua kalimat syahadat, langsung sembahyang umpamanya, kada jadi masalah karena kita sudah Islam. Orang tua kita. Jadi pertama mengucap dua kalimat syahadat. Yang kedua, وإقام الصلاة, mendirikan salat. وإيتاء الزكاة, menunaikan zakat. وصوم رمضان, yang keempat puasa Ramadan. Yang kelima, وحج البيت, naik haji ke Baitullah. Nah, itu rukun Islam. Artinya kalau kita sudah melaksanakan itu, maka kita ini disebut muslim ngarannya. Apabila kita ini sudah disebut muslim, maka darahnya, hartanya, pribadinya kada boleh diganggu. Kada boleh diganggu kecuali dengan hak Islam. Kalau orang itu kada Islam, kada apa-apa diganggu. Asal nang kada Islam ini kada Islam dalam pengertian harbi. Dalam pengertian orang ini kada Islam dan memerangi kita. Nah, itu berhak diganggu, berhak diambil hartanya, berhak diambil nyawanya. Kalau orang Islam ini memerangi kita. Tetapi kalau orang itu sudah mengucap dua kalimat syahadat, sudah sembahyang, ujar Nabi, "عصم مني دماؤه." Terpeliharalah dia darahnya, kada boleh ditumpahkan, darahnya kada boleh diambil, kada boleh dibunuh, hartanya dan pribadinya kada boleh disambati, digibah artinya. Orang yang muslim itu belum tentu dia mukmin. Karena ada perbedaan menurut ulama khalafiyah, artinya ulama-ulama mutaakhirin, bahwa antara muslim dan mukmin itu bisa kada menyatu. Bisa kada menyatu. Inya mengucap dua kalimat syahadat, sembahyang, puasa, bayar zakat, naik haji, tapi di hatinya orang ini kada percaya dengan Allah. Inya mengucap dua kalimat syahadat karena takutan lawan manusia. Inya sembahyang karena takutan disambati orang kampung. Inya bayar zakat karena takutan dicela orang. Inya puasa karena di rumah orang puasaan. Nang saurang kada puasa, siapa nang masakakan? Kadada. Nah, puasa jua. Nang kalima naik haji umpatan orang. Tapi di hatinya kadada percaya kepada Allah. Ini orang muslim. Tapi dia kada beriman. Ada orang yang beriman tapi kada muslim. Orang yang punya keyakinan rukun-rukun iman. Rukun iman tu dia yakini 100%, percaya kepada Allah, kepada malaikat, kepada kitab, kepada rasul, kepada hari kiamat, kepada takdir. Inya percaya. Tapi di mulutnya kada pernah keluar dua kalimat syahadat. Kada pernah sembahyang, kada pernah puasa, kada pernah zakat, apalagi naik haji. Tapi hatinya beriman. Nah, orang ini selamat daripada kekal dalam api neraka. Selamat daripada kekal dalam api neraka. Masuk neraka jua kalau Tuhan kada maampuni, cuma dia akan dikeluarkan karena ada iman dalam hatinya. Kalau nang muslim ini, muslim tanpa iman, nah ini dalam neraka beumuran. Karena munafik ini. إن المنافقين في الدرك الأسفل. Munafik di lapisan yang paling bawah daripada neraka jahannam. Ngucap dua kalimat syahadat bukan karena Allah, sembahyang bukan karena Allah, itu munafik pada hakikatnya. Rawahul Bukhari wa Muslim an ghairi wahid minas sahabah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ara'aitum law anna naharan bibabi ahadikum yaghtasilu fihi kulla yaumin khamsa marrat, hal yabqa min daranihi syai'? Qalu la yabqa min daranihi syai'. Qala fakadzalika masalus salawatil khamsi yamhullahu bihinnal khataya. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Turmudi wa Nasa'i. Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa pendapat kalian, ujar Nabi, andai kata ada sungai di depan pintu rumah kamu, dia mandi pada sungai itu sehari lima kali, adakah tersisa daki di badan orang itu? Orang tu mandi lima kali sehari, badaki lah awak lagi? Ujar sahabat, kadanya badaki lagi, lima kali sehari mandi. Nah, maka demikianlah ujar Nabi perumpamaan sembahyang lima waktu. Kalau orang sembahyang lima waktu itu, tidak akan ada dosa lagi baginya. Yamhullah bihinnal khataya, Allah hapus dengannya segala kesalahan-kesalahannya. Nah, tapi sembahyang mana yang bisa menghapus dosa itu? Sembahyang yang bagus tadi. Sebagaimana mandi, mandi nang mana bisa menghapus daki? Mandi nang bagus. Mun cukup benyalam timbul ampih, kadanya menghapus daki, bertambah hauk awak. Mandi nang menghilangkan daki itu mandi nang bagusuk, basabun. Nah, lima kali sehari itu mau kada badaki. Kalau mandi wara, kada menghilangkan daki. Sama halnya sembahyang wara itu kada menghapus dosa. Tapi sembahyang nang sempurna itu yang menghapuskan dosa. Nah, rawahul Bukhari wa Muslim wa Turmudi wa Nasa'i. Nah, kemudian wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La ilaha illallah. Nastaghfirullah. La ilaha illallah. Nastaghfirullah. La ilaha illallah. Nastaghfirullah. La ilaha illallah. Wa natubu ilallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhar rajun minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima.